Ssneɣ yiwet n Côtes du Rhône din. Yelha ccix. Ṭṭef. Hop. Voilà, nebɣa kan ad nsiyi lkunt-agi ma yella ileḥḥu neɣ xaṭi. Ad waliɣ, voilà, voilà déjà. Donc lkunt-agi, lḥala. Lkunt-agi ur zmireɣ même pas nsiwel. Ah, bah, je peux ajouter. Ajouter. Voilà. Oui, justement, ad syiɣ lkunt-agi kan, ay atmaten. Ad waliɣ kan ma ileḥḥu. Ma amek ay d-ɛawnem ciṭuḥ. Parce que ur yesɛi les caméras, ur yesɛi rien du tout. 5 sur 5, d ṣṣeḥ. Bon, ad waliɣ wagi, ad xedmeɣ ajouter. Ṭaf, ulac aucune réponse. Je ne sais pas pourquoi, justement, acku ad waliɣ Kamal Abcic. Ad syiɣ Kamal Abcic, puisque atan ar ɣur-i ami. Ad syiɣ Kamal Abcic, ma yella amek ad Kamal. Juste bac ad nsiyi lkunt-agi a Kamal. Oui. Ma yella amek ad. Azul a Kamal, azul a gma d aḥmayan. Azul, ur azul. Syiɣ kan, xaṭer yecbeḥ Rebbi, ur zmireɣ ad saliɣ abɛaḍ lkunt-agi. Mais atan normalement c'est bon. Atan yettazzal, maca ileḥḥu. Awa yettazzal, ihi ça va. I Kamal, amek yettili? Ça va, ça va, aql-aɣ, ad nini ça va. Donc, ur nessin ara Kamal Abcic, ur yessin ara taqbaylit. Akka ad d-iniɣ nekki. Akka, Rebbi, akka. Akka. Ur nessin ara Kamal Abcic, ur yessin ara taqbaylit. Kamal Abcic d yiwen, nezmer ad d-iniɣ, c'est notre archiviste kabyle. Xaṭer kul tamurt, kul taddart, kul la région tesɛa yiwen i iceffun, i yesɛan ccfayat, yiwen i yesɛan les archives de tous les chanteurs kabyles, par exemple. Wagi d Kamal Abcic. Kamal Abcic, tessnem-t akk, tettwalim-t akk di Facebook. D yiwen uqcic iɛetben aṭas. Ad tafeḍ ikarṭunen n les cassettes, ikarṭunen n les CD meskin. Yerna, acu, il travaille gratuitement. Les CD, mačči les CD-agi n tura, Dda Ḥmed, d widak-nni, les 45 tours, les 33 tours-nni, d widak, voilà, mačči les CD, ma d CD. D'ailleurs, ilaq ad d-mmektiɣ, ilaq ad d-mmektiɣ, justement, nuɣal ar dinna, ar tinna ttɛebga n weɣyul. Ah, oui, tabarda, tabarda, acwari, neɣ deg umkan acwari, tinqalin. Donc, d'ailleurs, Kamal, win yesɛan tinqalin, acwari, tabarda, sɛiɣ même les journaux les années 50, jemɛeɣ-ten. Les journaux-nni, oui, les journaux des années 50. Nejmeɛ akka cwiya, nejmeɛ ayen yeɛnan l'archive, ama d les cassettes, ama d les 45 tours, ama d ayen yeɛnan akk les archives-nneɣ, yella wacu nejmeɛ. Les CD-agi, bac ad hedreɣ, nniɣ-as i yiwen une fois, nniɣ-as, les CD-agi jetables, jusqu'à d icennayen-agi n tura jetables. Ẓiḍ a CD tura ad tt-id-taɣeḍ, ad tesleḍ deux fois, trois fois, ad tḍeqqreḍ. Xeṣren, xeṣren a Dda Ḥmed. Ccɣel ur yesɛi ara, juste ad yexdem ciṭuḥ. Cfiɣ, par exemple, cfiɣ, il y a des chanteurs zik, ad tesleḍ une fois, ur k-yettaɛǧab ara. Oui. Mais ad tesleḍ la deuxième fois, la troisième fois, ayɣer? Pourquoi? Parce que xeddmen un travail difficile. Un travail, ah oui, oui, widak, la première fois ma tesleḍ ur k-yettaɛǧab ara. Mais la deuxième fois, tuɣaleḍ ad ttlin imeẓẓuɣen-ik, ad yettli lmux-ik, ad tafeḍ ziɣen takit vraiment bien. Tura nuɣal ad nsel i chanteur, ad ɣ-yeɛǧeb imir kan, ad necḍeḥ, ad neggez, Après azekka-nni, ad s-tiniḍ achanteur-nni n yiḍelli kra anwa. Ah, win akka i d-tesɛeddiḍ, ala, ma cfiɣ fell-as. C'est-à-dire, c'est bon, dayen, ccɣel, mi tesliḍ i yiwen une fois, yekfa lfilm-is. Ayɣer? Parce que ulac le message, déjà, ulac, neɣ am uxxam tebniḍ ɣef ṛṛmel. Ulac la chanson à texte, a Dda Ḥmed, la chanson taqbaylit à texte, ulac, ulac a Dda Ḥmed. Aql-aɣ nettwali, ad k-d-iniɣ tidet, icennayen-agi, icennayen yecnan si 90 ɣer dagi, wellah ma ssneɣ-ten. Ad k-d-iniɣ tidet, ur ten-ssineɣ ara même pas. Ulac, ad d-ddmeḍ icennayen n zik, llan, nesɛa icennayen aṭas, llan wid yessnen kan, ad k-d-ini Sliman Ɛazem, Meɛṭub, Ayt Mengellat, mi llan icennayen a Dda Ḥmed, llan icennayen yesɛa quatre chansons, deux chansons, yella par exemple Ḥeddad Ḥusin, Ḥeddad Ḥusin-agi yesɛa quatre à six chansons, aṭas ur t-yessin ara, yesɛa les 45 tours d aqdim, yella Muhub Ɛli, ad t-yerḥem Ṛebbi, yella Ɛebdelqader Fetḥi, wigi-agi sɛan des chansons akkagi, mi sɛant lmeɛna, sɛant lmeɛna, mi llan widak yesɛan, yessnen kan widak yesɛan un répertoire meqqer, akka am Ṭaleb Rabaḥ, Ayt Meslayen, ad d-neddem Sliman Ɛazem, ad d-neddem Ɛetmani, ad d-neddem Sliman Cabi, wigi sɛan répertoire, yeɛni cnan. Mi llan icennayen ur yesɛin ara aṭas n tezlatin, u twalaḍ les radios amek, les radios, ẓid amek. Atan nekkni s-nittarran tijmilin di Facebook, les radios ad iruḥ ad yexdem ssaɛa-nni-ines, ad d-yehder kan. D'ailleurs, acennay ad yemmet, wali kan Belxir Muḥend Akli, mačči aṭas ayagi mi yewweḍ leɛfu Rebbi. Facebook yeččur akk d Belxir Muḥend Akli, Belxir Muḥend Akli. Après 2 jours dayen. 2 jours dayen, ttun-t, ur yecni Belxir Muḥend Akli-agi, ur yelli, ulac. Voilà. Et justement, d annect-agi, Kamal, d problème n Leqbayel-agi, ḥemmlen ad sburkten yiwen ma akken yemmet. Ma akken yemmet, ccɣel, twalaḍ lbir, ad txedmeḍ tura, par exemple, ayen amek i s-qqaren akken i ddin n baba-s, tura win n Ccinwa, rose, rose. Ad txedmeḍ rose ar lkas. Ad terreḍ ar ukasrun, ad yeččar ukasrun, ad yebburk. C'est-à-dire Leqbayel-agi, ma akken yella yiwen vivant, d rruz di lkas. Ma akken ara yemmet, d rruz daxel umermiḍ. Yettburkut. Tuɣal ssnen-t akk, fuṭin-d akk yis, ḥemmlen-t akk, sidi, heddren akk fell-as. Yettɣaḍ lḥal, yeɛni, ad k-d-iniɣ la vérité, yettɣaḍ lḥal. Yettɣaḍ lḥal mliḥ, yettɣaḍ lḥal a Dda Ḥmed, acennay, surtout, ay d-iniɣ icennayen yecnan deg iseggasen 70, 60, attention, neɛtaben, mačči am tura, tura les moyens, hḍer kan ayen k-iɛeǧben, cnu ayen k-iɛeǧben, imiren, di lweqt ad tehḍer déjà, ad tehḍer s teqbaylit, yewɛer lḥal, tehḍer s teqbaylit, ad k-refden, k-awin, ur tettbiniḍ ara akk. Nǧerren-aɣ-d abrid, neɛtaben, kda. Après tura ulac wi ten-id-yettadren, ulac, ulac, ulac. Ad s-tiniḍ i yiwen Ayt Meḥmud, wala garanti ulac wi t-yessnen. Ayt Meḥmud, Meɛtuq Belqasem. Llan, llan. Saɛid Friḥa, lukan ad s-tiniḍ i yiwen Saɛid Friḥa, bah, yettwassen di la chaîne 2. Ad s-tiniḍ Saɛid Friḥa, ad k-yini ssneɣ-t, animateur, ad s-tiniḍ a weddi Saɛid Friḥa, par exemple, iɣenna Yebra-s, Lidi Reqqen, win Reqqen, ma tella, tella. Non, voilà, voilà. Tella, tella. La, la, Mhenni, chanteur Mhenni, Mhenni Ɛemrun, oui. Yella win ixeddmen les sketchs akked, non, non, yexdim ara kan les sketchs. Iɣenna, ajeǧǧig-a, d ajeǧǧig n yiles, neqbeḥ lerɣa, ulawen tecɛel tmes. Ah, fell-as yeɛfu Rebbi, oui. Oui, voilà, par exemple, aṭas i des choses comme ça, nekkni ur ẓriɣ ara amek i ɣ-sruḥunt irkelli, amek. Yella tura Belxir Muḥend Akli-agi, yella daɣen yiwen tala tazart, qqaren-as Ɛmer Ṣɣir, ad t-irḥem Rebbi, netta i yecnan tila Lmut taɣeddart, mačči d n Wayt Meslayen, yecna-tt Wayt Meslayen, mi n Ɛmer Ṣɣir, Lmut taɣeddart. Llan uḍnen, oui, Lmut taɣeddart. Vraiment, chapeau à Kamal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akken Oui, oui, d Ɛmer Ṣɣir, oui. D Ɛmer Ṣɣir. Oui, n Ɛmer Ṣɣir, yecna-tt déjà Ɛmer Ṣɣir. Oui, ad twaliḍ di YouTube tella, n Ɛmer Ṣɣir, yecna-tt Wayt Meslayen, aṭas balak ur ẓrin ara belli tella tizlit-agi n Ɛmer Ṣɣir. Anwa tt-iɣennan, Kamal, akken twalaḍ keččini, est-ce que d Ɛmer Ṣɣir? Acu ak-d-iniɣ? akka, yettmeslayen yecna-tt, yeɛni, yettmeslayen yecna-tt mliḥ, yecna-tt am Ɛmer Ṣṣɣir daɣen, yeɛni, Ɛmer Ṣṣɣir yecna-tt, tella di YouTube, acu ɣer YouTube ad tafeḍ xdem Ɛmer Ṣṣɣir i teffeɣ. Nekk acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, llan uḍnen acḥal n leɛwam, tura ma am Belxir Muḥend Akli deg useggas n 90, jamais ṛṛadyu-agi tis snat ruḥen ɣur-s, neɣ akkagi, ẓer xedmen-as akkagi, un gala, ad walin amek, ulac, ulac. Ad mi yemmut, ad k-d-hedren di ṛṛadyu, di ṛṛadyu, akin ass-agi ad nerr tajmilt i Belxir Muḥend Akli, amek, 30 ans netta d amuḍin, neɣ 20 ans, ur s-terriḍ ara tajmilt. Yiweḍ leɛfu Rebbi ad s-terr tajmilt, tagi d tiderwect tagi. Ɛmer Ṣṣɣir, Ɛmer Ṣṣɣir, n wansi d gma Kamal? Tala Tazart. Tala Tazart, lǧiha-nni, oui, lǧiha-nni, normalement, akk Ibudraren, akk lǧiha-nni. Din i tella Tala Tazart. Aṭas i nesɛa Dda Ḥmed, am Sidi Mesɛudi. Oui, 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 Ɛmer Ṣṣɣir yesɛa répertoire live riche, yexdem Ɛmer Ṣṣɣir, yexdem. Yella daɣen Sidi Mesɛudi, yella Acir Maǧid, llan aṭas, mi ulac a Dda Ḥmed, ulac, wid ixeddmen di les radios, la télévision, widak n CCIP kan, ttraǧun kan, n CCIP ttraǧun, mi d-telḥeq la paie, ad ruḥ ad d-awin la paie. Ah, oui, widak, arraw n CCIP, widak, arraw n Nekk publiyeɣ di Facebook, neɣ acennay yebɣan ad d-yufrar, ilaq ad yebet. Ma tebɣa ad d-tufrareḍ, ilaq ad temmteḍ. Asma ad yemmet flan, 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 ad twaliḍ Facebook, ad twaliḍ ṛṛadyu, ad twaliḍ ad d-tehder, yufrar-d. Mačči akka, mačči akka. Atan twaliḍ Xelwi Lwennas amek, aṭas, mačči d yiwen ad t-id-nini, mačči d yiwen ad t-id-nebder, aṭas i nesɛa. A Kamal, est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tadreḍ akkagi abɛaḍ ifennanen ixedmen taɣect, taɣect-nni tettwassen, mi netta iruḥ dans l'anonymat, ur yettwassen ara? Dda Ḥmed, acu ak-iniɣ tura, yella yiwen ucennay, par exemple, am Seḥnuni Yusef, win yecnan Taɣaṭ am učamar, Lhedra tebna f yiles, aṭas. Seḥnuni. C'est une très belle chanson. Oui, Taɣaṭ am učamar, c'est-à-dire, Taɣaṭ am učamar déjà, c'est-à-dire, est-ce qu'il s'est référé d ṣṣeḥ, ḥaca-k ar tlawin yeffɣen i yiberdan, neɣ ki qqaren, xaṭer qqaren. Oui, nekkini, nekk ttemsawaleɣ yid-s, Seḥnuni Yusef, atan di Ḥasi Beḥbeḥ i yettɛici, di Ǧelfa. Mačči, netta d Larebɛa At Wasif, mi yettɛici di Ḥasi Beḥbeḥ, di Ǧelfa i yettɛici. Ulac wi t-id-ittabdaren akk, ulac wi t-id-ittabdaren, Seḥnuni Yusef. Seḥnuni Yusef, comme yexdem, yella Sayǧi Muḥemmed, daɣen, win yecnan yelli-s n Bab Lwad. Oui. Ẓra, ẓra, justement, est-ce que tqeṣṣreḍ yid-s, par exemple, ɣef taɣect-agi, Taɣaṭ am Qeṣṣreɣ, oui, oui, qeṣṣreɣ yid-s. Aṭas i t-yeqqaren meḥsub d taɣect ixeṣren, ur ilaq ara ad tt-iɣenni, ilaq en quelque sorte insinuer les putes kabyles, si tu veux. Voilà, à peu près. Est-ce que Non, netta ixdem-itt, oui, ixdem-itt ɣef tilawin-agi yeffɣen i ubrid, tagi tella. Tagi tt-yecna, yeqqar-as d'ailleurs, amek s-yeqqar, tettaliḍ ɣef inijwal, kda, amek akken i ttḥfiɣ, annect-agi. C'est-à-dire, dans le but ad tt-id-yerr ar ubrid. Oui, bien sûr. Non, Dda Ḥmed, icennayen iqdimen ttṛebbin, tfehmeḍ-iyi-d, lakul. Ah oui, oui, yella wacu ad tesleḍ, yella, sɛan texte zeddig, mačči am, acu ak-d-iniɣ, tura nekk, wigi n tura nekk ak-d-iniɣ, d'ailleurs ur ten-ssineɣ ara, ur k-ttiddibeɣ ara, ur ẓriɣ akk anwa i icennun tura, anwa i yellan, nekk, d'ailleurs nniɣ-as-d i winna, llina, yellan akka yid-k, lebɣi unaẓur, neɣ isem-is akken, nniɣ-as tizlit taqbaylit temmut di 80 i temmut. Temmut di 80. Anwa i ɣ-d-mazal tura, mazal-aɣ-d Ayt Mangellat, mazal-aɣ-d Kamal Ḥemmadi. D ay ɣ-d-mazal, Akli Yeḥyaten, mazal akka. Muḥ Saɛid Ubelɛid, twalaḍ, Muḥ Saɛid Ubelɛid, twalaḍ amek t-nɣan, twalaḍ, ur ẓriɣ acu ad d-iniɣ, yiwen am winna. Muḥ Saɛid Ubelɛid, lliɣ deg Ɛeẓẓugen asmi d-wwin win i t-yenɣan, c'était un jeune d aruji. Yenɣa-t deg Uẓeffun, waqila, Uẓeffun. Oui, deg Uẓeffun, oui, oui. Ouais, ouais, j'étais présent. Là, j'étais présent, asmi t-id-wwin iǧadarmiyen. Oui. Walaɣ win t-yenɣan. Là, j'étais étonné, un petit jeune, nniɣ-as muqel tura. Wala, ila yiwen daɣen, ila yiwen daɣen, a Dda Ḥmed, ila yiwen atan yehlek, ttmenniɣ ccfa. Ukil Ɛmer. Atan yehlek, ila s wa t-id-ibedren, s wa d-hedren fell-as. Ukil Ɛmer, smekti-d Chemin de fer bu wurfan, aman uzaɣar, n Bunuḥ, atan, D lfen, d lfen. Ih, atan, ulac, tura lukan s uzekka la kra yilin, Ukil Ɛmer, Ukil Ɛmer, Ukil Ɛmer. I tura akkagi mi yella, ruḥ ɣur-s, ruḥ wali-t, ruḥ nadi fell-as, ruḥ. Dda Ḥmed, acu ak-d-iniɣ? Justement, Kamal, bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Oui. Nekkni, bon, les médias, ur nesɛi ara les journalistes. Ulac, ulac, ulac. Ɣef tmurt taqbaylit. Ulac. Qeddcen ɣef lǧib-nsen, akka i d-nniɣ, ttraǧun CCP, d arraw n CCP. Meɛna, Facebook-agi, quand même, acu twalaḍ keččini? Est-ce que iqeddec ciṭuḥ akka, est-ce que il améliore cela, les choses? Bon, ad hedreɣ ɣef yiman-iw nekkini, Ḥmed Aberkan, par exemple, est-ce qu'il apporte quelque chose Facebook-agi? Oui, oui, ayen txedmeḍ keččini, d'ailleurs, ayen txedmeḍ i d-nniɣ, tanemmirt d tameqqrant, ayen txedmeḍ, yeɛni, txedmeḍ lḥaǧa yelhan, txedmeḍ i teqbaylit, llant leḥwayeǧ i nessen ɣur-k ur tent-nessin ara avant, tidet kan ad tt-id-nini. Llan wid iqeddcen daɣen, ami par exemple, ad nuɣal ɣer icennayen-agi, a Dda Ḥmed, icennayen-agi di Facebook i d-banen plus ɣef les médias, ama di les radios, ama di journaux, ama, llan wid, nekkini, par exemple, nekkini, oui. Aneggaru kan d Ɛmiruc, Ɛmiruc, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ssneɣ-t s Facebook, ur ssineɣ ara comme chanteur. S winna nniḍen. Ba, s Facebook i t-ssneɣ presque. Voilà. D ṣṣeḥ, tagi, tesɛa lḥeqq. Il y a des chansons nouvelles d'autres chanteurs, ma d Lmulud Zeddak, ma d Yasmina, ama d s Facebook, s winna i ten-nessen. D nekkni Facebook, akka Dda Ḥmed, i yettarran tijmilin i yicennayen axir n ṛṛadyu neɣ d les journaux. D'ailleurs, nekkini xedmen-iyi-ten-id sur les commentaires, deg ass-nni publier-d yiwen ucennay, Dɛnan Mulud. Ma twalaḍ, Dɛnan Mulud-agi n Wat Yanni. Ba, jamais sliɣ-as di ṛṛadyu, nekkini, comme publier-d, ba, yexdem-iyi-d yiwen commentaire, yenna-k tanemmirt a Kamal, yenna-k kečč i yettarran tijmilin i yicennayen-agi wala ṛṛadyu. Isem-is a Kamal, tiniḍ-aɣ-d d acu papa i yettɣenni? Isem-is Dɛnan Mulud. Dɛnan Mulud, yekfa ṣṣeḥ, yekfa ṣṣeḥ tura, yekfa ṣṣeḥ tura dayen. Dɛnan Mulud, oui. Yekfa ṣṣeḥ tura dayen. Aṭas i yellan, aṭas. Ila daɣen yiwen, daɣen Ǧani Buzgan, Ḥmed Cabi. Ḥmed Cabi, ila Sliman Cabi n Wat Wasif, ila Ḥmed Cabi daɣen. Llan, llan Ḥmed, Ḥmed, ticnayin. Sliman Cabi, n Wat Wasif, neɣ n Wat Wasif? N Wat Wasif, n Wat Wasif. N Wat Wasif. Non, non, la, la, ur t-ttawi ara. Mazal neḥwaǧ-it. Sliman Cabi, anda s-yeqqar. Ad d-tiniḍ n At Wasif, ad d-tiniḍ n At Wasif. Ku yeqqar n Wat Wasif, n At Wasif, voilà, n Wat Wasif, neɣ. Xaṭer nekkini fehmeɣ n Wat Wasif, nniɣ-as dayen, meskin, yečča-t. Sliman. Daɣen yella Ḥasan Ɛebbasi. Ḥasan Ɛebbasi daɣen, aṭas i yexdem. Ḥasan Ɛebbasi, c'était l'ex-infirmier deg Oui, oui, retraité i yella tura, oui. Oui, yella. Anda s-yeqqar, a widak ilan d lɣaflin, akit am kenwi a medden, aql-aɣ di lqern 20, tussna d lɛulum fazen. Ǧǧet leɛwayed ur nemɛin, leḥruz akked iderwicen. Ḥasan Ɛebbasi, zzwaǧ yuɣal d ttjara. Ilaq ad t-id-temmektiḍ, traduit waqil Si Muḥ Umḥend, traduit netta, yenna-yas nɣan-aɣ iceyyaten. Ur nesɛi nnif d lḥerma. Anda Ḥasan Ɛebbasi. Ḥasan Ɛebbasi, oui, oui. S-yeqqar daɣen ṭṭmeɛ i yezedɣen medden. Donc, tamurt-nneɣ quand même, aṭas ifennanen, akka am tura Ḥasan Ɛebbasi, tuɣac-is, nekkini azekka ma xemmeɣ ɣer live, ad t-id-nadiɣ, ad tt-ɛeddiɣ, surtout, nɣan-aɣ iceyyaten, ur nesɛi nnif d lḥerma. Anda Voilà, tizlit. Ah, oui, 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 oui. C'est une chanson aṭas, formidable, aql-aɣ deg-s, axaṭer tura ad nettɛici daxel, ad nettɛici s iciyaten, ad nettɛici s les indicateurs, quoi. Voilà. Aṭas i d-tefka tmurt n Leqbayel, aṭas i d-tefka tmurt n Leqbayel inaẓuren, a Dda Ḥmed, akken Larebɛa n At Yiraten daɣen, Larebɛa n At Yiraten aṭas i sɛan, sɛan Ḥsen Mezzani, sɛan Dalil Ɛumar, sɛan Meqqran Agawa, sɛan Zzuhra, sɛan Ccix Nureddin, sɛan Ḥasan Aḥras, sɛan Mulud Ḥabib, wigi Larebɛa n At Yiraten déjà, Ḥusin At Yiraten, aṭas i sɛan Larebɛa n At Yiraten icennayen. Mulud Ḥabib, Mulud Ḥabib, c'est un personnage, enfin, c'est un homme, non, une personne qui n'a jamais fait de chanson. I d-nnan, hein. Nag d axeddim-is, xedmen tuɣac, yettɣenni. Mais quand même, oui, Belḥanafi, yexdem-as Belḥanafi, neẓra, oui. Même tura ad neddem Ɛetmani, Slimani, Ayt Mangellat, llan icennayen aṭas umi yexdem Kamal Ḥemmadi. Llan, Ayt Mangellat ixdem-as Kamal Ḥemmadi, Ɛetmani. Awkil Ɛmer, Busi d Kamal. Bunuḥ, Bunuḥ, lǧani n Buɣni. Attention, Buɣni, ad tesmektiḍ ciṭuḥ fell-as? Ciṭuḥ, neɣ tin, netta yettwassen mliḥ s tin Acman difir bu wurfan. Ileḥḥun s izerban. Acman difir bu wurfan. Oui. Aṭas i sɛan Buɣni daɣen, yella Ukil Ɛmer, yella Cemmun Muḥemmed, yella Farid Ɛli, Farid Ɛli, surtout tizlit-nni Yemma ɛzizen ur ttru, Farid Ɛli. Farid Ɛli, acuɣer iruḥ dans l'oubli kan akkagi, parce que Farid Ɛli d yiwen iqedcen. Farid Ɛli, Farid Ɛli, a Dda Ḥmed, ad ak-d-rnuɣ tayeḍ, ad ak-d-rnuɣ iḥbes uqerruy-ik, asmi yehlek, asmi netta yemmut en 81. Xlifi Ɛli, isem-is Xlifi Ɛli, isem-is aḥeqqani. Xlifi Ɛli. Ba yehlek, l'hôpital Mustapha, nnan-as ulac amkan. Ad ak-d-rnuɣ tayeḍ ihi, yiwen am Farid Ɛli, d amjahed, d anaẓur, en fin de compte, iruḥ kan akken, ulac wid iheddren fell-as, yella Cemmun Muḥemmed daɣen. Cemmun Muḥemmed, d ma tessneḍ win icennun, yettwassen s tezlit-nni, ma truḥeḍ a gma, wiya Weḥmimi. Sɛan Akli Yeḥya. Dda Muḥ Cemmun-agi, ma kra, Dda Muḥ Cemmun-agi, ččiɣ tiɣrit fell-as. Ah oui. Ah, ččiɣ tiɣrit fell-as. I lweqt-nni, ça fait longtemps quand même, on était jeune. Oui. Yella yiwen, amek ara tt-sfehmeɣ tura, d baba-s n ɛemti. Baba-s n ɛemti, mmugreɣ-t-id, nekkini smeḥsiseɣ i Dda Muḥ Cemmun. Dɣa yenna-yak acu txeddmeḍ dagi, neɣ smeḥsiseɣ i Dda Muḥ Cemmun. Yenna-yak d nekk i Dda Muḥ Cemmun, yenna ɛeddin n baba-k, yefka-yi-d akud pied qrib waḥed 300. Yumin, xaṭer nekkni lweqt-nni ẓaḍ poste-cassette, la cassette. Ah, nekk mazal ar tura ɣur-i. Nekk mazal ar tura ɣur-i. Wallah, ar ččiɣ tiɣrit fell-as Dda Muḥ Cemmun. Wwet-iyi, wwet-iyi, ak-iqqar nekk i d Dda Muḥ Cemmun. Netta yeǧɛel ɛni ẓer acu s-nniɣ, voilà, netta yewwet-itt am tmeṭṭut. Ẓer zaɣar, imɣaren-agi, ad tt-iwet s upuciḍ n ccrab, la, mais ẓer acu d-ihedder. Ah, oui. Sɛan daɣen bla ma nettu Ḥelli Ɛli Mut Buɣerdan, yeǧǧa-yi-d abernus, tizlit-agi, tizlit-agi éternelle, ur tettmettat ara i lebda tizlit-agi. Yeǧǧa-yi-d abernus Ḥelli Ɛli, sɛan Iɛeddadan Muḥemmed, sɛan Akli Yeḥyaten, aṭas i nesɛa, même ticennayin daɣen, ur tettu ara ticennayin a Dda Ḥmed, ticennayin. Tura, ad d-iniɣ lḥaǧa. Tura, les chanteurs-agi nneɣ akka tura, bon, Ɛezdeg Lmulud, kien as-ḍelbeɣ yiwet lḥaǧa. Ama je suis sûr certain tiweḍ lexbar, puisque iḥemmel ad yesmeḥs les lives n Ḥmed Aberkan, kan tessiweḍ lexbar, ad s-iniɣ a weddi, ma hdak Rebbi. Yeǧǧa-yi-d abernus-agi, avec l'autorisation de sa famille, bien sûr, i leɛnaya-k, yella wamek ad s-tɣenniḍ. Bien sûr, il va essayer, yella wacu ad s-ibeddel, ad s-ireqqeɛ akk cwiya. Bon, isefra ur ten-yetttuc ara, la musique ur tt-yetttuc ara, mais ad tt-ireqqeɛ akk ciṭuḥ, ad ɣ-tt-id-yerr, ad ɣ-tt-id-yerr i yigerdan, i warrac. I warrac-nneɣ, ad tt-id-ixdem, par exemple, ad tt-id-ixdem d warrac d teḥdayin, lakul primaire, neɣ lakul n CEM, neɣ lycée, neɣ, enfin, des enfants akka, meḥsub, scolarisés dans le lycée neɣ le collège, xas dagi di Fransa, une chorale, ad d-ixdem, yeǧǧa-yi-d abernus, ad tt-ttɣennin warrac, ad s-iɛiwed, c'est-à-dire, On va essayer. Amek, sɛu s les instruments-agi n tura, puisque Ḥelli Ɛli yecna s les instruments-nni, l'orchestre-nni akk n ṛṛadyu. C'est un peu fort, akken twalaḍ, sɛeddaɣ-d nekkini, par exemple, Crif Nadir zgelli. Oui, Crif Nadir, oui, oui, oui. Voilà, sɛeddaɣ-d une chanson Crif Nadir. Surtout tizlit-nni, Tlata leḥwayeǧ i tesɛa. Crif Nadir. Tlata leḥwayeǧ i tesɛa. Neɣ a baba, neɣ ay leɛqel-nneɣ, oui, oui, tella. Neɣ ay leɛqel-nneɣ, tu vois, am tinna, par exemple, ur tt-xeddmen ara ifennanen-agi, am Zeddak Lmulud-agi, neɣ am Ayt Mangellat, s'il faut, pourquoi pas, am les grands chanteurs-agi, ad t-rren, ad t-id-xedmen pour nos enfants, ad t-ttɣennin warrac-nneɣ, ayɣer? Ur yak yettɣenni, ur yettɣenni, ur ad teṭṭfeḍ tura mmi-k, ad s-tettɣenni, ḥemmleḍ-iyi, ḥemmleɣ-kem, Ɛellawa, neɣ anda ẓriɣ. Mon amour, je suis pas d'accord. Au lieu, c'est-à-dire, arraw-nneɣ, neɣ aytmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, neɣ arrac imecṭuḥen ad ttɣennin ccɣel-agi. Ayɣer wigi tura, wekleɣ-awen Ṛebbi ay ifennanen, wekleɣ-awen Ṛebbi, axaṭer aṭas n les chansons i yellan, tzemrem ad txedmem i warrac-nneɣ, ad txedmem gratuitement, a sidi, ayɣer? Ad txedmem di Facebook. Tura, ẓriɣ Dda Ḥmed. Ad awḍent arma d ixxamen. Semmeḥ-iyi kan a Kamal, ruḥ, ruḥ, oui, oui. Yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, wala ad d-ikker Lmulud Zeddak-agi, ad d-ikker Takfarinas-agi, neɣ ad d-ikker wigad-agi ixeddmen akka lfen akk surtout, wigad yettwassnen. Moi, je parle beaucoup plus de Zeddak. Zeddak, Crif Ḥamani, Zayen, par exemple, c'est-à-dire, ad xedmen, ils vont travailler le thème-agi, yeǧǧa-yi-d jeddi abernus. Ad t-id-xedmen pour nos enfants, avec, bien sûr, une chorale n warrac, ad ḥefḍen, ad ttɣennin di lakul, la fin de l'année, neɣ le dernier trimestre, neɣ ẓer akken ad ttawin deg uqerray-nsen. Tagi d yiwet. Ad rnun a baba wten-aɣ, neɣ a yelli ɛqel-nneɣ. Wagi daɣen takit d lḥaǧa ara yessakin arrac-nneɣ. Donc, aql-aɣ colonisés, aql-aɣ mačči d, tigi c'est des chansons i ilaq quand même ad tt-xedmen les chanteurs-agi. Les chanteurs, a Zeddak Lmulud. Ad k-d-nefk iṣurdiyen, mi ilaq ad ɣ-d-tefkeḍ ula d. Ilaq ad ɣ-d-tefkeḍ. Dda Ḥmed, ayen akka d-tenniḍ d ayen yelhan, voilà, ad t-issinen akka d-tenniḍ keččini, tasuta-agi d-yettenkaren akkagi tura. En même temps, acennay-agi ur yettwattu ara, tfehmeḍ-iyi-d, puisque ma ad yexdem tura, par exemple, ad yexdem un album Zeddak Mulud akka d-tenniḍ. Ad yexdem tizlit-agi, yeǧǧa-yi jeddi abernus, ad d-yeddu la jaquette-nni, belli voilà, la chanson-agi n Ḥelli Ɛli, ad tt-id-yecnu s les instruments-agi n tura, kda, tura llan wallalen, yeɛni, les instruments n tura, oui, sɛawden ad tt-rren c'est une chanson i warrac, parce que ccɣel, icba Rebbi, c'est une histoire quand même, hein, c'est une histoire. Ah oui, tizlit-agi d l'histoire n yiman-is, tagi yeǧǧa-yi jeddi abernus, semmeḥ-iyi, tzemreḍ ad s-tesleḍ, ur ẓriɣ ara nekkini, ad s-tesleḍ chaque jour, un an complet, jamais ad teɛyuḍ, yiwet tezlit, ilaq ad s-ɛawden akka d-tenniḍ, ilaq ad s-ɛawden avec l'autorisation akka d-tenniḍ la famille n Ḥelli Ɛli, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D'ailleurs, ass-agi yessaweḍ 2 ans mi yemmut, yemmut le 22 novembre 2018, ass-agi aql-aɣ le 22 novembre 2020, aql-aɣ nekcem le 23, kulli ḥal. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, mais akka. Ilaq wigi n tura, ilaq wigi n tura si ɣer da ad smektin yiwen. Meqqar akka tijmilin, tijmilin di l'album-ines ad as-yerr tajmilt, d ayen yelhan, ayen yelhan, akken ur yettwattu ara. Aṭas i yellan a Dda Ḥmed, mačči d yiwen ad t-id-nini, neɣ kemm am ticnayin seg llina. Ṣaḥ a Kamal, ad d-iniɣ ṣaḥ. Ah oui, vraiment, c'est riche, hein, tu es riche. Sɛiɣ des cassettes, ad k-d-iniɣ jemɛeɣ des cassettes ar tura. Ukan meḥsub nesɛa tamurt, tamurt-nneɣ, ma gar keččini, quand même, zemren ad xedmen, je sais pas moi, ad xedmen, Dda Ḥmed, qeṣṣreɣ daɣen, ma qeṣṣreɣ akked Saɛid-Ani Rabaḥ, qeṣṣreɣ akked Saɛid-Ani Rabaḥ di Buɣni, lḥanut-ines, yesɛa ḥanut di Buɣni, Saɛid-Ani Rabaḥ daɣen Buɣni, ur t-id-nebdir ara, xas slim fell-as, parce que Batkufi. Batkufi. Bat Kufi, oui, ma ttqeṣṣireɣ yid-s akkagi, ma ulac YouTube-agi, tura atan YouTube, tsemma, ma ulac akk YouTube, ad ttqeṣṣireɣ fell-as akka, 2007, iwa, inak acu d ṛṛadyu, acu txeddmeḍ? Nniɣ-as xeddmeɣ di ṛṛadyu. Inak d ajournaliste, nniɣ-as non. Inak, mais c'est pas possible. Inak yiwen am keččini, inak, nniɣ-as a Dda Rabeḥ, acu ak-d-iniɣ, tamurt teɛwej, ulac win yellan deg umkan-is. Tfehmeḍ-iyi-d? Voilà, ulac. Justement, c'est ce qu'on a demandé yiwet tikkelt, dans une réunion, yiwen n lwali, aṭeḥḥan, Ḥmim-d i s-qqaren. Nniɣ-as a weddi, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Voilà. C'est-à-dire, argaz iwulmen i umkan iwulmen. D tidet. Iffeɣ-it leɛqel. Ad k-iqqar, nekkini déjà, ur ilaq ara ad iliɣ d lwali. Netta déjà yeẓra iman-is. Voilà, ad k-iqqar, acu n wawal-agi? C'est-à-dire, yugad ɣef umkan-is, parce que akka wwin-t-id, yuɣal d lwali, xeddmen les affaires ɣef yiman-is, yečča, yeswa, yeṛwa. Nniɣ-as Ḥennaci, yella Ḥennaci d aḥbib-is, lweqt-nni, ad sseččayen, ad ttberrufen, yuɣal ur ẓriɣ ara, yewweḍ, akk akal n Tizi Wezzu, akk akal n Tizi Wezzu d tid izenzen Iɛerbuben. Akk les poches-nni tettwaliḍ, les nouvelles villes, akk les petites poches-nni, anda twaliḍ une villa temɣi-d gar les bâtiments, d tid izenzen, d Ḥmim. Xedmen axeṣṣar deg-neɣ. Iwumi? I les officiers de police, Iɛerbuben, de toute façon, d Iɛerbuben akk i t-yuɣen. Atan tura. Oui. La akka, Dda Ḥmed, nniɣ-ak-t-id, ulac win deg umkan-is, ulac, llan, ilaq wigi mazal ad cnun tura, ilaq sya ɣer da, ad rren tajmilt i yiwen. Meqqar d nutni. Illa daɣen Urezqi n Ɛli, ur ẓriɣ ma tessneḍ Urezqi n Ɛli daɣen, ulac wi t-id-ttabdaren akk Urezqi n Ɛli, ulac. Ulac. Ur ssineɣ ara nekkini, wellah ma ssneɣ. Awa, tessneḍ, tesɛa yiwet tezlit yettwassen. Ssneɣ Arezqi Gerrumi. Arezqi Gerrumi, oui, oui. Ah, oui, oui. Arezqi n Ɛli. Il est passé inconnu. Ssneɣ winna, amek i s-qqaren, yiwen uchanteur akken dagi, c'est un ancien chanteur, oh, sɛiɣ l'Alzheimer a Kamal. Ruḥ, kemmel, kemmel, ilaq ad t-id- Neɣ Arezqi n Ɛli, neɣ tessneḍ yiwet yettwassen s yiwet tezlit anda s-iqqar, wellah ur umineɣ lfiraq. Ah, d asdegdeg taɣect. Voilà, d wagi, voilà, d wagi d Arezqi n Ɛli. D wagi, voilà. Wagi d Arezqi n Ɛli. C'est une ancienne chanson. Ah oui, oui, les années 80, akka tagi, akkenni, début 80, Arezqi n Ɛli, ah oui, illa Twat Murad, Twat Murad daɣen. Teǧǧiḍ ul-iw ixaq. Win Arezqi n Ɛli, voilà, yettwassen mliḥ s tezlit-agi, yesɛa tizlatin nniḍen daɣen. Est-ce que tessneḍ yiwen ufennan n Buzgan, qqaren-as Ḥemma Ismaɛil? Ḥemma Ismaɛil. Mačči win, Smaɛil Kubi. Smaɛil Kubi, exactement. Win yeqqar, win icennun tinna, tizlit-nni, wi ufan yiwen d nekk, wi ufan yiwen d nekk, wayeḍ am nekk. Mais la meilleure chanson s yettwassen. D acu-tt? La meilleure chanson s wayes yettwassen, yiwet taɣect yeqqar-as, temmut gar ifassen-iw, teɣli tujjaq yemma. Icerreg wul-iw mi sliɣ tujjaq. Acuɣer a lmut-a, acuɣer i d-tekkiḍ? Tewwiḍ, yewwi-yas yemma-s, weḥd-i i teǧǧiḍ. C'est une très, très belle chanson. Smaɛil Kubi, exact. Smaɛil Kubi, oui, ssneɣ-t, oui, oui, ssneɣ-t. Nekk icennayen yecnan seg iseggasen-agi n 40 ɣer 80, zemreɣ ad k-d-iniɣ ulac. Est-ce que tessneḍ un chanteur qqaren-as Muḥend Ṭahir? Muḥend Ṭahir, non. Ouais, Ifiɣa. Yettɣenni cceɛbi. Balak, d netta i s-ikkaten agiṭar i Yasmina. Ah, ṣafi. Non, Muḥend Ṭahir, mačči d la génération taqdimt a Dda Ḥmed. Mačči iseggasen 70 neɣ 60. Bon, la clique Mhenna Zayed d iqdimen. Mhenna Zayed, ah, oui, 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 Mhenna Zayed, oui, oui. Voilà, c'est la clique Mhenna Zayed. Buzgan sɛan Mhenni, sɛan Smaɛil Kubi-agi. Mačči Buzgan, non, je parle d'Azazga. Muḥend Ṭahir Ifiɣa, Mhenna Uzayed, Ah, oui, Muḥend, oui, Mhenna Uzayed Iɛeẓẓugen, c'est des chanteurs. Oui, c'est des chanteurs. Et Sofiane, Sofiane, oui, Sofiane. Sofiane, win yecnan akked Malika Demran. Ouais, c'est un chanteur diɣen. Ah oui, oui, Sofiane, oui, oui, oui. Yella yiwen daɣen. Yella diɣen Ḥakim Tidaf. Ḥakim Tidaf, Lmiqlaɛ, oui, ssneɣ-t, atan tura yuɣal d limam. Yuɣal yettaddam. Yuɣal d limam. Ulac imikruyen, yuɣal d limam. Oui, oui, walaɣ-t, oui. Yella daɣen yiwen ucennay d aqdim mliḥ, a Dda Ḥmed. Ouais. Qeṣṣari Muḥemmed, win icennun Aqehwaǧi. Ouais. Qeṣṣari Muḥemmed, yella yiwen nniḍen, Lḥusin Amendas, tessneḍ-t neɣ xaṭi? Ah oui, qeṣṣreɣ yid-s di Buɣni yakk. Qeṣṣreɣ yid-s, oui. Lḥusin Amendas, oui. Mais acuɣer meskin, il est très timide, d yiwen yettsetḥin. Oui, oui, nekk swiɣ yid-s lqahwa di Buɣni. Sur scène, ur d-yettara ara meskin sur scène alamma, dɣa d acu, alamma, Ḥusin Amendas, oui. Yella. Aṭas i nesɛa, Dda Ḥmed, acu-t, wa nniɣ-ak-t-id. Nekk ad s-iniɣ d yiwen Ayt Meḥmud, zemreɣ ad k-d-iniɣ balak, zemreɣ ad k-d-iniɣ siwa la région n Mikla, puisque netta Lmeqlaɛ, balak din i t-ssnen. Llan icennayen ttwattun akk, ulac wi ten-yessnen akk. Ussan-agi, publiyeɣ-d yiwet, qqaren-as Lila Ǧamal. Wehmen, ay qqaren isem-agi n Imaṣriyen. Nniɣ-as atan slet, slet ma d tamaṣrit neɣ, mbeɛd ufan acnu s teqbaylit, qqaren jamais nesla-yas i tcennayt-agi, Lila Ǧamal. D taqdimt. Lila Ǧamal. Lila Ǧamal, ih. Atan xedmeɣ-tt-id, tkecmeḍ kan ɣer lprofil-inu. Ouais, chante en kabyle. Chante kabyle, oui. Lila Ǧamal, nesɛa ticennayin, nesɛa daɣen ticennayin aṭas, a Dda Ḥmed, Bahya Faraḥ, ad tt-yerḥem Rebbi, nesɛa nat, amek s-qqaren, Ḥnifa, Nura, Newwara, nesɛa Wrida, mačči d yiwet ad tt-id-nini, aṭas i yellan, bla ma nettu daɣen Crifa. Kamal, est-ce que tecfiḍ-as i Wḥid Yusef? Ah, ya Dda Ḥmed, ah, ya madame, ya Muḥend Serbilatay. Wḥid Yusef. Wḥid Yusef-agi, est-ce que teẓriḍ belli Wḥid Yusef d yiwen, asmi iruḥ ad ixḍeb-d yiwet teqcict, ugin-tt, yenna-yas, pourtant je suis un chanteur. Oui. Oui. Wḥid Yusef. Yella daɣen yiwen d aqdim, Yusef. Ad d-mmektiɣ, azmaḥ, mačči d wagi, ah. Ma yecba Rebbi d wagi. Arǧu, ah. Ilaq ad d-mmektiɣ. Parce que Wḥid Yusef-agi, je connais sa fille. Aṭas d'ailleurs icennayen i iḥefḍen, ḥefḍen s tezlit-nni, a madame a Muḥend Serbilatay. Aṭas i iḥefḍen s tezlit-agi. Voilà, Wḥid Yusef, ih. Tagi s wacu yettwassen mliḥ. Espérons que d wagi, parce que asmi d-ixḍeb yiwet teqcict, ugin ad s-tt-id-fken, yenna-yas, pourtant je suis un chanteur. Yella yiwen ucennay d aqdim daɣen mliḥ, Ɛliya Wagennuni. Ur ẓriɣ ma tessneḍ, qqaren-as Ɛliya Wagennuni. Acennay d aqdim. Yella Mɛuci, ma tessneḍ. Mɛuci yuɣal Mɛuci, Buɛlam Awaḍi, Buɛlam Awaḍi, Buɛlam Awaḍi, fkiɣ ṛṛay i Muḥ. Buɛlam Awaḍi, mačči Muḥ. Fkiɣ ṛṛay i Waḍi, fkiɣ ṛṛay i Muḥ. Yella Mɛuci. Mɛuci yuɣal am Ḥakim Tidaf. Voilà. Ɛli Ammi. Ila Arezqi Welṭac, Arezqi Welṭac daɣen a Dda Ḥmed, lǧanib n wagnan daɣen. Arezqi Welṭac daɣen, semḥ-iyi, yexdem, yexdem, parmi les premiers qui ont bougé les scènes, tmeɣriwin, Arezqi Welṭac, oui, oui, Arezqi Welṭac. Se déplacer, ttɣennin, sɛan lkuraj, a sidi, amek akka, yexdem aṭas, yexdem aṭas akked Muḥemmed Saɛid. Muḥemmed Saɛid, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yella Muḥ Saɛid Ubelɛid, yella Muḥemmed Saɛid. Win yettɣennin, voilà, yella Amɣid, Amɣid, Amɣid daɣen, Tiziṭ, Tiziṭ, Amɣid, c'est Mirabet, Mirabet, bla ma nettu Dda Rabeḥ. Oui, Tiziṭ, oui, Amɣid, Amɣid, oui. Ḥiddu Arezqi, maca aṭas ayagi mi yewweḍ leɛfu Ṛebbi n Ililten, Ḥiddu Arezqi. Aṭas i yellan icennayen a Dda Ḥmed, mačči d yiwen ad t-id-nebder, llan, llan. Safi, ila nekkni, Muḥend. Kamal, ur nesɛi ara amkan akk, aṭas i yellan, kan smaɛen. Oui. Ulac anda i markin. Ma wa yella, yella. Kan mmi-s n lḥaram, direct. Ma ulac ad k-meḍlen, ad k-id-awiɣ ɣer Beccar, atan dagi di Beccar, atan ṣṣeḥra. Ila umkan, ila umkan, da, ila lewseɛ, ila lewseɛ. Je te promets, ma mmuteɣ, awi ar Beccar, meḍli dinna. Akid, aql-i di Beccar déjà, akid awiɣ dagi, ila lewseɛ dagi. Ay tecni leɣman axir, ay tecni leɣman axir wala Leqbayel. Akid awiɣ dagi ar Beccar, yewseɛ lḥal, ak meḍleɣ ma s tehri. Voilà. I Muḥend Saɛid-agi, c'est un chanteur, tessneḍ-t? Muḥend Saɛid, oui, oui. Yexdem aṭas akked Urezqi Welṭac. Netta, l'origine n Muḥend Saɛid-agi n Delles, mi yezdeɣ di Alger, Bir Murad Rais. Yiweḍ leɛfu Rebbi daɣen. Aṭas i yellan, ila Amli Mǧahed, Amli Mǧahed, Amli Mǧahed. Buɛlam Meqqar ssneɣ-t, Buɛlam Meqqar. Alo, alo, azul a baba. Ḥidu, Ḥidu. Ḥidu Arezqi, oui, oui. Ila, nekk ur ttwaliɣ ara les commentaires, Dda Ḥmed. Nekk ur ttwaliɣ ara les commentaires. L'invitation, a Kamal. Anɛam. L'invitation, ma l'invitation, Ǧamal Ǧerǧer. Ǧamal Ǧerǧer. Yessen akk les chanteurs iqdimen. Ur ttwaliɣ ara les commentaires, ur ttwaliɣ ara. Micli. Xwali, iqqar-as Ǧamal Ǧerǧer. Ḍleb-as l'invitation. Ur ttwaliɣ ara les commentaires, a Dda Ḥmed. Neɣ ur ttwaliɣ ara les commentaires nekkini, ulac. Ẓer acuɣer. Ur ttwaliɣ ara les commentaires, oui. Ur ttwaliɣ ara. A Micli daɣen aṭas i sɛan, a Dda Ḥmed, ah? Micli, Amɣid, Dda Rabaḥ, Sid Mesɛudi, Ayt Meslayen, ila Sliman Xeggar. Ẓriɣ belli balak llan wid ur t-yessinen ara. Sliman Xeggar-agi n Wat Weɛban, yezdeɣ di Blida. Wellah ma ssneɣ-t nekkini. Oui, n Wat Weɛban, Sliman Xeggar. D acennay aqdim, Sliman Xeggar. Une chanson akkagi, une chanson. Nekk wellah ad d-awiɣ tizlatin-is i Radio Tis Snat, puisque Sliman Xeggar-agi, zeɛma nekk si la chaîne 2 d-awiɣ tizlatin-is. Bab n Wat Weɛban, yexdem am tizlit, yuder-d akk tudrin-nni, Iɣil n Wammas, yuder-d At Weɛban, yuder-d Aqbil, tudrin-nni akk, yesɛa une chanson akken, yuder-d, yeɛni, amek qqaren, tudrin-nni akk iqerben At Weɛban. Yella Ḥedduc Rabaḥ. Winat, Cergi, Ṭabat. Wigi, Cergi ssneɣ-t, oui, akkagi, mais nekk branchiɣ d yeqdimen mliḥ, mliḥ, branchiɣ aṭas d yeqdimen. Même nettu la région n Bgayet, Ɛlawa Zerruqi, Yusef Abǧawi, Qas Abǧawi, Ɛebdelwahab Abǧawi, Ṣadeq Abǧawi. Wagi, Ṭabat-agi di Micli. Aẓerẓur. Cergi-agi di Micli, Cbi Rebbi di Micli. Cergi, Cergi, non, mačči n Micli normalement, Cergi, non. Ah ouais. Cergi, lǧiha-nni n Tedmayt akk, lǧiha-nni, oui. Tedmayt neɣ Tizi Ɣennif akk lǧiha-nni kan. Oui, Cergi, lǧiha-nni. Ila Saɛd. A Kamal, anef-ak les anciens chanteurs. Anef-ak akk les anciens chanteurs. Ad nehder ɣef wid i d-innulfan, par exemple, dinna kan, Aminat, am Saɛdawi, am Mexluf. Saɛdawi. Non, tura les anciens chanteurs, yella yiwen déjà qqaren-as Ceqqa Leɛmer. Ceqqa Leɛmer-agi, les années 20, 27, 29, akk i yecna. Ceqqa Leɛmer. Après les années 30, akka yusa-d Ccix Nurdin, la chanson à l'électricité, xedmet-tt les années 30. Linda Ḥiẓer, atta dagi, atta chanteur, voilà. Linda Ḥiẓer. Linda Ḥiẓer tekkat la flûte. La flûte i tekkat, atta dagi. Meksa, Meksa, Meksa Ɛebdelqader. Ah, Meksa Ɛebdelqader, oui, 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 oui. Lmira, Lmira, ah, oui, oui, ad t-yerḥem Rebbi. Iruḥ mecṭuḥ, dommage, iruḥ mecṭuḥ. Nɣan-t, d timenɣiwt i t-nɣan a Dda Ḥmed, dinna di Créteil. Akid, oui, oui. Ila daɣen Mira, effectivement. Oui. Nekkini, yiwet tikkelt ula ruḥeɣ, ɣennaɣ, moi, j'étais jeune, xedmeɣ-as un hommage akka, ɣennaɣ di les chansons, di l'école primaire i s-xedmen l'hommage. Ɣennaɣ, ula ɣennaɣ dinna, Meksa Ɛebdelqader. Voilà. Oui, ila Smaɛil Uceɛban. Tessneḍ Smaɛil Uceɛban? Ala. Yesɛa yiwet tezlit yettwassen deg-s mliḥ, anda s-yeqqar d wagi d lxir a gma. D D wagi d lxir, a gma, d wagi d lxir. Smaɛil Uceɛban. Voilà, Smaɛil Uceɛban. Yella Ccix Aɛrab. Voilà, des chansons am tigi. Des chansons am tigi, wagi d lxir a gma, nekk cfiɣ-as taɣect-agi. Oui, Smaɛil Uceɛban, voilà, yella Ccix Aɛrab. Wagi d lxir. Voilà. Tagi. Ufiɣ afrux deg ubrid, kda, yerẓa. Oui, oui. Mačči d win i tt-yesɣanen tagi, mačči d, amek i s-qqaren akkenni, Non, Smaɛil Uceɛban, a Dda Ḥmed. Smaɛil Uceɛban, Smaɛil Uceɛban. D wagi d lxir a gma. Ah bon? Ah oui, Smaɛil Uceɛban, oui. Kcem ɣer YouTube, xdem Smaɛil Uceɛban. Anwa? Belxir Muḥend Akli. Ah, non, mačči Belxir Muḥend Akli. Anwa? Win yettɣennin, Faḍma mi tɛedda ar tala, amelyun f uqerruy-is. Am win mu truḥ lḥaǧa. Non, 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 wagi d lxir a gma Smaɛil Uceɛban. Yella daɣen Mǧahed Ḥamid, Mǧahed Muhub, Mǧahed Muḥemmed. Trois chanteurs n Mǧahed. Ak yeqqar uqcic-agi, Cergi n Burǧ Mnayel. Voilà, lǧiha-nni, nekk Tadmayt, lǧiha-nni akk, Tadmayt, Burǧ Mnayel, lǧiha-nni, mačči n Micli, de toute façon, mačči n Micli. Non. Cergi. Neɣ kra Ccix Aɛrab Uzellag, Ccix Aɛrab Uzgaren. Aṭas i yellan. Ccix Aɛrab Uzgaren, winna, Ǧemɛa n Sariǧ. Ǧemɛa n Sariǧ, mi yella, oui. Winna, Dehbiya Munsaf, ak teqqar, i tella, yiwet qqaren-as Ayt Farida. Ayt Farida, oui, tecna ak Ḥsen Mezzani, oui, oui, tecna aṭas ak Ḥsen Mezzani, Ayt Farida, oui, tella, tella, oui, oui. Ayt Farida. Oui, tecna, yella daɣen yiwen Mɛatqa daɣen, Ameẓyan, Muḥend Ameẓyan. Yella daɣen wagi daɣen, balak aṭas ur t-issinen ara. Yella Ceɛlal Muḥemmed, daɣen Mɛatqa. Bla ma nettu Ḥsen At Zaɛim, daɣen Mɛatqa. Aṭas, ẓriɣ, kul, kul. Wagi ak yeqqar Deḥmani Belɛid, oui, Deḥmani Belɛid. Nekk déjà d ameddakel-iw, ttɣenniɣ yid-s. Deḥmani Belɛid, Deḥmani Belɛid yid-neɣ. Oui, Deḥmani Belɛid yid-neɣ. Atan yexdem, maca aṭas ay mi d-yeffeɣ si l'hôpital. Deḥmani Belɛid, oui, aql-i. Donc, Ccix Aɛrab Uzgaren, Ccix Aɛrab Uzgaren, bon, yezdeɣ di Madal, di Meqleɛ, Ǧemɛa n Sariǧ. Nekkini, bon, comme yemma, ilul, oui, yemmut en 88. Je connais quand même, même Omar Bouzgane, c'est un dentiste. Je connais sa famille, llan dagi même deg winat, dagi di Fransa, di, yella daɣen, ttsellimeɣ fell-asen. Ccix Aɛrab Uzgaren, d yiwen, keččina Kamal, amek i twalaḍ meḥsub, par exemple, les chansons-ines, amek i twalaḍ Ccix Aɛrab Uzgaren? Ah, les chansons-ines, a Dda Ḥmed, Ccix Aɛrab Uzgaren, déjà, mi yecna kan Lwennas, ad tili lḥaǧa rxisen. Lwennas yecna tizlatin-is, dayen, ur yi-d-nniɣ ara nekkini. Dayen. Lwennas yexdem-as l'hommage, yecna tizlatin-is. Surtout tin ad tili lḥaǧa rxisen di l'album-nni 88, Rwaḥ rwaḥ. Mi yecna Lwennas tizlatin-is, d ayen i yellan, ur yi-d-nniɣ ara nekk. Ccix Aɛrab Uzgaren, quand même, ccix, yerḥem Rebbi, yexdem. Aṭas, yella Muḥend Uzeggan, win yettɣennin, Muḥend Uzeggan, ur ẓriɣ ma tessneḍ-t, win icennun, mačči d tissin i kem-ttuɣ, mbeɛd yecna-tt Naṣer Ziwec, yecna-tt daɣen Meṣbaḥi Racid, yella Meṣbaḥ Ibrahim, aṭas i yellan, mačči d yiwen ad t-id-nebder. Akka. Tella Dehbiya, tacennayt, tin ay yecnan akked Lewnis, si lxedma n lluzin s axxam, mi tecna, tesɛa tizlatin weḥd-s Dehbiya. Ḍrifa. Arezqi Buzidi, Arezqi Buzid, oui, ad t-yerḥem Rebbi, oui, oui, yella. Yella win yecna tinna, Nasim Leɛyun Ṭawes, netta lǧiha-nni n Leqṣer, Bgayet, mi yezdeɣ di Alger, Lqubba. Leɛnaya-k, ar d netta i yecnan tinna. Non, netta mačči ines, yeɛni, tinna Nasim Leɛyun Ṭawes, llan wid yeqqaren Wekil Ɛmer, puisque yecna-tt Wekil Ɛmer, yecna-tt Akli Yeḥyaten, yecna-tt Urezqi Buzid. Cnan-tt i tlata. Mais wi tt-ilan exact? Exact, nekk akken sliɣ, d'après akken sliɣ a Dda Ḥmed, nnan-ak Wekil Ɛmer. Après, Akli Ḥyaten d Urezqi Buzid ɛawden-as. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara swaswa. Nekkini Urezqi Buzid, sincèrement, Urezqi Buzid. Parce que non, déjà, non, non, Arezqi Buzid. Voilà, d tagi. Ccna-tt Wekil Ɛmer, Akli Ḥyaten d Urezqi Buzid, di tlata. Même tin ay d-isem Bab Lwad. C'est pas son style. Déjà, Akli Ḥyaten, c'est pas son style. Wekil Ɛmer, ur ẓriɣ ara. Mi yecba Rebbi Urezqi Buzid-agi. Nekk akken sliɣ, nekk Wekil Ɛmer, akken sliɣ, mi ur zmireɣ ad k-d-iniɣ ines 100%, mais sliɣ akkagi. Même tin yelli-s n Bab Lwad, yelli-s n Bab Lwad, yecna-tt Mexlufi. Ɛawed-as Muḥemmed Sayǧi. A Ǧamal Ǧurǧur, atan a Kamal am kečč, ak-iqqar Ɛmer Amjaḥ. Ɛmer Amjaḥ, yella n Micli, oui, yella, yella, yella Ɛmer Amjaḥ. Wagi iɣleb-ik a Kamal waqila. Yella, yella. Non, mačči, oui, non, Kamal, semḥ-iyi, a Dda Ḥmed. Ɛmer Amjaḥ-agi sɛiɣ déjà, semḥ-iyi. Ǧamal Ǧurǧur. Ah oui, ad ḥwiǧeɣ. Nettimlil akkagi nekkni s les archivistes-agi, atan Muḥemmed Cami, par exemple, llan les archivistes-agi, nettimlil di Facebook, mani d akkagi deg yiwen. Ǧamal Ǧurǧur-agi ilaq ad temlileḍ ciṭ. Ɛmer Amjaḥ-agi. Ǧamal Ǧurǧur, d amicliw. Atan vraiment yebranci mliḥ mliḥ ɣef ccɣel-agi. Ah, oui, oui, Allah ibarik. Ana nettiḥwiǧ-iten wigi. Nettiḥwiǧ-iten, oui. Ɛmer Amjaḥ yella sɛiɣ 45 tours-ines. Wekil Ɛmer, effectivement. Ini-as m leɛyun Ṭawes i yeqqar Wekil Ɛmer. Voilà, nniɣ-ak-d, nniɣ-ak-d. Nniɣ-ak am tin yelli-s n Bab Lwad, yecna-tt Mexlufi, ɛawed-as Muḥemmed Sayǧi, yettɛawaden akkagi. Llant les chansons am tina daɣen, Ruḥ, ruḥ, xas ruḥ, teǧǧiḍ-d ul-iw d amejruḥ. Yecna-tt Sami Lǧazayri, yecna-tt Urezqi Welṭac, yecna-tt Muḥemmed Saɛid. Min i d n Urezqi Welṭac, Sami Lǧazayri d Muḥemmed Saɛid, ɛawden-as. Aṭas i yellan a Dda Ḥmed, mačči d yiwen ad t-id-nebder, neɣ d nekkni i sen-ixeddmen tijmilin di Facebook, wala les radios-agi, neɣ ur ten-ttabdaren ara. Ulac, ulac. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ dɣa, atan teqqar-d Avia Munsif, Ṣaleḥ Saɛdawi. Wi t-ilan exactement? Ṣaleḥ Saɛdawi, Ṣaleḥ Saɛdawi n Iwaqquren, ǧuhnin n Mayu, Mecdala. Mayu di Bwira. Wala yettɣenni akken icerreq yiṭij. Voilà, Rebbi kečč d lqawi, yecna s taɛrabt, yecna Saɛdawi Ṣaleḥ, oui. Win at Meqqran Agawa, Meqqran Agawa, Bat Ɛeṭṭelli, Larebɛa n At Iraten. En 85, ruḥ armi d ɣur-s. Saɛdawi Ṣaleḥ. Oui. Ruḥ ar 18e. Ufiɣ-t, kecmeɣ ar ɣur-s. Ufiɣ iznuzu leɛwad. Iznuzu même temps les cassettes. Dinna i ufiɣ win-agi i d-nniɣ akka, Saɛid Ḥemmu-nni. Non, Ḥmed Ḥemmu, Ḥmed Ḥemmu i d-nniɣ. Ḥmed Ḥemmu, voilà. Ḥmed Ḥemmu. Dinna i ufiɣ Ḥmed Ḥemmu. Cciṭan yeffeɣ l'intérêt anda la temɣari. Nniɣ-as, anwa i Ṣaleḥ Saɛdawi? Ini-ak atan, ini-ak ẓra, amek i k-id-yenna, Bulldog. Ini-ak ẓra Bulldog-inna. Yexdem yid-s, yexdem yid-s. Oui, yexdem yid-s. Bulldog-inna, nniɣ-as, bɣiɣ ad ẓreɣ anwa i Ṣaleḥ Saɛdawi, nniɣ-as juste, akka iɛedda-d, ad ssineɣ Ṣaleḥ Saɛdawi. Ini-ak ɛeslama-k a gma, fiṭerna, nqeṣṣer akk akken. Yeɛni, ɛuzzen-iyi. Ma d wigi i d-yenna Ḥmed Ḥemmu-agi, c'est un comique. Safi, yettaḍsa. Oui. C'est un comique yettaḍsa. Eh ben, winna, je l'ai vu, je lui ai rendu visite, j'ai eu l'occasion quand même, di ddunit-iw, walaɣ-t, walaɣ-t amek iga, mbeɛd sina, dinna kan iruḥ ɣer Kamal Ḥemmadi, netta i d-yennan même, anda i yella Kamal Ḥemmadi, iqerreb-it, yeznuzu dɣa, même Kamal Ḥemmadi, yesɛa taḥanut meqqret ciṭuḥ akken par rapport à Ṣaleḥ Saɛdawi. Kamal Ḥemmadi, qadi ɣer Kamal Ḥemmadi, tusa-as la main, sidi, c'est-à-dire ur mbaɛaden ara, mais taḥanut-nni Kamal Ḥemmadi i imeqqren ɣef tḥanut n Ṣaleḥ Saɛdawi. Oui, netta i s-ilan, Ḥmed Ḥemmu i s-ilan a Ṣellaḥ Igawawen, semɣit-aɣ-d acciwen. Netta i s-ilan, ad wteɣ agejdur s ṭṭa uzemmur. Ḥmed Ḥemmu. Awa, Ḥmed Ḥemmu yexdem daɣen aṭas, yexdem akked Saɛdawi Ṣaleḥ, oui, yexdem. Llan, llan, mačči d yiwen ad t-id-nebder, a Dda Ḥmed. Nekk ssneɣ même anga zedɣen, ma yeddiḍ akka acennay-agi ansi-t neɣ acu, ad ak-d-iniɣ ansi-t, branchiɣ mliḥ deg wannect-agi. U nḥemmel ayen zeddigen a Dda Ḥmed, tura neɣ ulac la chanson à texte tura, ulac, ad tafeḍ yiwen ad d-issufeɣ l'album tura, huit chansons neɣ 12 chansons akk. Akka la chanson-agi, k-iqqar a Dda Ḥmed, neɛna-yak. Neɛna-yak, donc, d awaḍi wagi. Ur ttwaliɣ ara les commentaires, oui. Oui. Neɛna-yak, neɛna-yak, donc, d awaḍi. Ya. K-iqqar, smekti-yi-d isem-is le chanteur-nni i yettɣennin akken cqani medden ma nnan. Ḥmed Ḥemmu. D Ḥmed Ḥemmu. Tecna, yeɛni tizlit-agi n Crifa. Iɛawed-as Ḥmed Ḥemmu, cqani medden ma nnan, nekk ttḥibbiɣ d lbanan, crba dima s lharisa, d isirdin iɣman akk. Ah, donc d wagi. Kabyle, Kabyle, atan ineɛna-yak, ineɛna-yak. Puisque ula d iḍ ineɛna-yak, tenniḍ-d ineɛna-yak. Balak, soit d awaḍi, soit d lehna, soit lefriḥa. Xaṭer, llan wid yeqqaren 33, llan wid yeqqaren 33, llan wid yeqqaren timeyyayin, tibeybuyin, llan wid yeqqaren timellalin, tibelbulin. Donc, keččini, n wid yeqqaren timeyyayin, tibeybuyin, eh ben, a timeyyayin, tibeybuyin, atan ihi, Kamal yenna-yi-d, Ḥmed Ḥemmu, oui. Ḥmed Ḥemmu, Ḥmed Ḥemmu. Ḥmed Ḥemmu, voilà. Oui, oui. Tella daɣen ticennayin a Dda Ḥmed, tella lǧida tameqqrant, lǧida tamecṭuḥt. Voilà, lǧida. Ah, cfiɣ-asent tigi, lǧida. Ah, oui, lǧida tameqqrant, oui. Rastili. Seg wansi-tt a Kamal, mačči, Lǧida tameqqrant, lǧiha-nni n Lburǧ, Amezɣiwec Naṣer, lǧiha-nni n Lburǧ, Ǧɛafra akk lǧiha-nni. Lǧida tamecṭuḥt, n At Wertilan. Voilà. Ouais. Et Karim Becca. Karim Becca, wagi, c'est 90 ɣer dagi balak, ur t-ssineɣ, nekkini, ssneɣ beaucoup plus widak yecnan 70, 60, akk. Le groupe Afrux. Le groupe Afrux. Les groupes llan aṭas, groupe Isulas, groupe Afus, llan les groupes, llan les groupes aṭas. Zik ttɛeddin dagi la chaîne 2, tarbaɛt Afus, tarbaɛt Isulas, tarbaɛt groupe Igudar. Llan les groupes, oui, oui. I les groupes-nni Iɛeẓẓugen akken i tessneḍ-ten, amek? Dɣa Igudar-agi, neɣ anda yella Mustafa Laḥsen, Buɛlam Rabia. Winna, mačči groupe Igudar, d amek s-qqaren akken i le groupe-nni, groupe Isulas normalement, d wagi. Ala, mačči Isulas, xaṭi. Ah. Ḍher ttuɣ isem-is akkenni le groupe-nni. Atan Mhenna Tigrini, d'ailleurs, d netta i yekran studio n wagi, tura ad ɣ-d-yini Mhenna Tigrini. A Mhenna, i leɛnaya-k, ma ur ɣ-d-tiniḍ ara le groupe-nni Mustafa Laḥsen, amek i s-qqaren? Donc, atan Mhenna Tigrini dagi. Groupe Igurten, c'est un grand artiste aussi. Oui. Donc, Mhenna Tigrini, yenna-yaɣ-d le groupe-nni Mustafa Laḥsen, Buɛlam Rabia, Lḥusin Naqus, akk le groupe Igudar, neɣ amek akken i t-semman. Ah, le groupe Yugurten, ṣaḥit. Yugurten, voilà, nniɣ-ak-d groupe Yugurten. Nniɣ-ak-d, oui, oui. Ah, le groupe Yugurten, voilà. Oui, nniɣ-ak-d fell-as, oui. Yella daɣen Mehdi Mezɣran, a Dda Ḥmed. C'était vraiment un grand groupe, axaṭer Mhenna Tigrini, meḥsub, il était quand même dans le domaine. Oui. Yugurten. Tinna, ad k-teqqar groupe Yugurten. Groupe Yugurten, oui, nniɣ-ak-d, oui, oui. I tinna At Ɛli, est-ce que tesliḍ-is neɣ ala? Tinna At Ɛli. Tinna At Ɛli, ur sliɣ ara yes a Dda Ḥmed. Tcennu tagi, tcennu, enfin, melmi kan, ad d-nini waḥed une dizaine d'années peut-être. Ah, ouais, ouais, ouais. Sɛeddaɣ-tt-id même ɣur-i nekkini plusieurs fois. Justement, mmektaɣ-d txedmeḍ une live une fois, thedreḍ-d yid-k, ad tt-nissin, ncallah, ad tt-nissin, ncallah, ncallah ad d-tufrar am tmezwura, ad teṭṭef abrid n tmezwura, ama d Newwara, ama d Nura, ama d Ḥnifa, ama d Wrida, ama d Ayt Farida, ama am tmezwura-nni. Ah, ouais, akka k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ma ssneɣ, sincèrement, 3 jours, 4 jours, xedmeɣ live, c'est bon, dayen. Ah ouais. Ihi, ad tt-nwali, ad s-nsel, ad s-nsel. Ah, ukan tesleḍ, ukan tesleḍ, vraiment, ad k-d-iniɣ la vérité, hein, c'est Wallah, a Dda Ḥmed. Une voix d'or, oui, oui, Allah ibarik. Oui. Enfin, son mari qui lui fait tous les trucs, Akken ma s-dentun akken, ẓer ul-ik ad d-iḥbes. Bla Rebbi, ẓer, de toute façon, ma yeṭṭef-ik lcovid, ma yeṭṭef-ik lcovid, ur smeḥsis ara i tinna tɛelli. Ad temmteḍ direct. Ax. Ad temmteḍ direct. Ulac akk ma. Asensel, asensel. Isem-is, isem-is a Dda Ḥmed, tinna, tin, isem-is? Tinna At Ɛli, tuḥḍer Tinna At Ɛli di YouTube. Tinna At Ɛli. Tettɣenni les chansons n Lwennas Meɛtub, tettɣenni, tettɣenni vraiment bien. Ad s-nsel ihi, ad s-nwali. Tinna At Ɛli. Voilà. Teqqar, justement, netta teqqar, il faut arrêter de dire qu'il n'y a pas de chanson à texte. Ah, ulac, ulac. Non, ad t-id-ɛawdeɣ, ad t-id-ɛawdeɣ, ad t-id-iniɣ plusieurs, ulac, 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 non. Oui, ad d-iniɣ Rawes, Rawes, par exemple. Arezqi Rawes, a Dda Ḥmed, oui. Ah, tura ulac la chanson à texte. Acḥal aql-aɣ, nekkini tikwal ur zmireɣ ara ad sleɣ i yicennayen, ad ixdem l'album, deux chansons, ad tafeḍ deux chansons akk ɣef tayri. Ah, mačči d album wagi. Ḥemmleɣ-tt tḥemmel-iyi, a tasekkurt-iw, a taḥmamt-iw, a titbirt-iw. Ah, non, mačči d ccna wagi. Majid Sula. Majid Sula, oui. Ah oui, ah oui, Majid Sula. C'est un grand, Majid Sula. Sidi Ɛic, Buǧemɛa Agraw, yella daɣen Racid Ferḥani. Racid Ferḥani tessneḍ-t? Racid Ferḥani, ma ssneɣ-t, yak, ama nekk sɛiɣ Alzheimer, nekk. Win icennun, yettwassen mliḥ s tezlit-agi, ass-a d tameɣra, ad nezhu merra, Racid Ferḥani. Ass-a d tameɣra, ad nezhu merra. Ala, akka, ass-a d tameɣra, ad nezhu merra. Voilà, wagi Racid Ferḥani. Johnny Leflay. Racid Ferḥani, c'est bien. Pourtant, c'est des chansons qu'on connaît. Amek alarmi justement, zeg-nneɣ, tuɣac-nsen nessen-itent, nutni ur nettissin ara. Non, kkseɣ Racid Ferḥani, Leflay, voilà, mačči ala tizlit-agi i yesɛa. Akka, acu ad nehder a Dda Ḥmed, ur d-heddren ara fell-asen a Dda Ḥmed, ur d-heddren ara fell-asen, win ten-yessen, yessen-iten, ila Ḥamid Lwegrani, daɣen. Voilà, finalement, on a beaucoup de chanteurs quand même, hein. Nekkini les cassettes i la ɣur-i deg uxxam, tura akka, actuellement, mačči ad k-d-iniɣ zik, tura, bac ad d-afeɣ la cassette, ilaq ad d-awiɣ iwiziwen. Am akka ad kuliɣ la balle. Wellah, ilaq iwiziwen. Ẓriɣ llan wid i d-iqqaren akin a Kamal, wellah, a Dda Ḥmed, llan wid akin a Kamal, ilaq mi d-tefkiḍ la cassette n flan, ad s-iniɣ ẓriɣ, awi-d deg xemsa neɣ rebɛa, ruḥ ad tnadim, ad tḥewsem. Aṭas, aṭas. Mačči, wellah, ilaq iwiziwen bac ad d-afeɣ la cassette-nni. U daɣen, sɛiɣ les disques-nni iqdimen, les disques-nni n zik, aṭas i jemɛeɣ, aṭas i nesɛa Dda Ḥmed, acu i k-d-heddreɣ, aṭas, aṭas i nesɛa, aṭas, aṭas i ḥesra. Acu ay d-tiniḍ, par exemple, Lḥesnawi amecṭuḥ, acu ay d-tiniḍ fell-as? Ayt Ṛeḥman Lḥesnawi, oui. Akka, yesɛa l'album Lḥesnawi, netta n Wat Wasif, yella, oui, Ayt Ṛeḥman Lḥesnawi. Qqaren-as Lḥesnawi amecṭuḥ, ɛla kulli ḥal, Maǧid. Daɣen, akka, ça va. I groupe Afus, groupe Afus, tecfiḍ-as? Ah oui, neɣ ak-t-id-nniɣ, groupe Afus, oui. Oui. Segmi k-t-id-nniɣ. Mačči d, llan icennayen, Dda Ḥmed, ila, par exemple, Belxir Muḥend Akli, ila Belxir Muḥemmed Saɛid. Ila Muxtar Ayt Muxtar, oui, ila Belxir Muḥend Saɛid. Muxtar Ayt Muxtar, wigi ttwassnen ar ukkel wigi, zeɛma kra cwiṭ n yessnen. Belxir Muḥend Saɛid, ad nuɣal, par exemple, ar tlawin, Zuhra. Zuhra n Ugemmun, Larebɛa n At, ah oui, ad tt-yerḥem Rebbi, temmut en 95 par accident, n Ugemmun, Larebɛa n At Iraten, oui, Zuhra, oui. Oui. Ba, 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 ba. Bon, Mehdi Mazaran. Ah oui, Mehdi Mazaran, oui. Ǧǧan iferḥun, nehder yes même s tilifun, atan daɣen s wazal-is. Ilulen, Ilula, Ilula Umalu. Ǧihan-nni, voilà. Voilà, izdeɣ di Mehdi Mezɣran, oui. Nɛak-t-id, a Dda Ḥmed, Mehdi Mezɣran, oui. Daɣen, c'est un grand. Iwa, aṭas i yellan, Dda Ḥmed, ad tḥesbeḍ akkagi, mačči d yiwen, Slimani, mini-jupe, Faṭima, tif-itt aṭas tqendurt. Slimani, oui. Aṭas i yellan, aṭas. Yella yiwen yecnan akked Karima, qqaren-as Ḥcic Samir. Samir, yella, yella, oui. Samir, yella. Si, Samir. Yella. Yella Samir. Donc, sɛan 45 tura akken. Donc, Tenna-agi, c'est une ancienne chanteuse, Karim, normalement. Isem-ik a Kamal? Isem-is? Tenna, Tenna. T E. C'est une ancienne chanteuse. Tenna, non. Ayen ur ssineɣ ara. Ça fait à peu près une dizaine d'années, non, un peu plus peut-être, tella tettɣenni. Kac ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed, ilaq ad k-nceggeɛ lien-ines. Ad tt-id-tesɛeddiḍ a Kamal, teẓriḍ? Teẓriḍ a Kamal, xeddmeɣ-d akkagi, xeddmeɣ-d, twalaḍ acu xeddmeɣ, akken les biographies, ass-nni xedmeɣ-d yiwen n Tezmalt, Muḥ Muḥend. Semḥ-iyi, ḥader anda tt-id-tesɛeddayeḍ, ma truḥeḍ ar Beccar. Oran, Beccar, neɣ acemma. Ah, oui. Parce que moi, ad tegrireḍ. Ad k-d-iniɣ la vérité. Ad ḥbes wul-ik. La voix-ines, nekkini plusieurs fois. Avec plaisir a Dda Ḥmed, nekkni, asemḥ-iyi a Dda Ḥmed. A yiwen lweqt akken i xeddmeɣ di live, ad tt-id-sɛeddiɣ. Après, tettɛeraq yakk live, ur ẓriɣ d acu ad. Yekfa lfilm, ccɣel n win i yennan, yekfa ssuq, tekfa rreḥba. C'est bon, dayen. Dayen, yekfa lfilm. Nekkni, Dda Ḥmed, mer d lebɣi, nekkni nebɣa ad d-kkren icennayen akkagi, ur nugi ara. Tfehmeḍ-iyi-d, ur nugi ara. Mi nettwali, leɛnaya-k, akka awal tenniḍ ad kečč llina, ad d-issufeɣ yiwen CD, ad tesleḍ deux fois, trois fois, après dayen. Ad ddmeḍ keččini les chansons n Ṭaleb Rabeḥ des années 60, 50, ad s-tesleḍ tura, 2020. I Ɛebbas n At Ṛzin, tessneḍ-t? Ɛebba, oui, oui, Ɛebbas n At Ṛzin, oui. Ɛebba At Ṛzin da, ǧǧan Bgayet, At Ṛzin, Ɛebbas n At Ṛzin. Yella. Daɣen d ccix, Allah ibarek, oui. Ah oui, voilà. Ma mi xdem l'hommage i Crif Xeddam, ah, Crif Xeddam daɣen, nettu ur t-id-nebdir ara, Wat Bumesɛud. Nettu yiwen a Dda Ḥmed. Dinna ur t-ḥmileɣ ara, wala ma ḥemmleɣ-t. Crif Xeddam. Ur t-id-ttadreɣ ara, wala ma ḥemmleɣ-t. Neɣ nettu, nehder-d akk fell-asen, nettu ṣṣeḥ. Anwa? Amcic Belɛid. Ah, Amcic Belɛid. Ah, twalaḍ, twalaḍ, nehder-d akk fell-asen. Amcic Belɛid. Kamal, nettu Amcic Belɛid. Twalaḍ, Dda Belɛid, yettwassen Amcic Belɛid. Yelli-s n taddart-iw, yettwassen mliḥ s tin yelli-s n taddart-iw. Yelli-s n taddart-iw. Yettwassen daɣen s tin ɛemmi, ɛemmi. Ya ɛemmi, ya ɛemmi. Voilà, yesɛa aṭas daɣen, yesɛa répertoire. Netta ilul 35, yemmut 82. Voilà. Wigni yeɣran. Oui, le bras droit n Sliman Ɛazem, Amcic Belɛid. Surtout iɛeṭṭel meskin quand même, hein. Iɛac 47 ans, oui, oui. Amcic Belɛid. Netta wigni yeɣran mi di Fort Dreux i yezdeɣ. Ouais. Waṭas i yellan a Dda Ḥmed. Ḥamad Saɛid, nettu daɣen, fkiɣ amul-iw awi-t. Ad s-kksen taɣect umi qqaren aql-i am win yeččan ifelfel. Aql-i am win yeččan ifelfel. Sliman Ɛazem, ḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu. Netta i yeqqaren akkagi. Sliman. Atan Ǧamal, ihi, atan Ǧamal ak-iqqar, wwin-as. Sliman Ɛazem yeqqar-d awal-agi. Ṭaleb Rabaḥ, wigi nehder fell-asen. Oui. Ɛidani Rabaḥ Bat Kufi Buɣni, Ṭaleb Rabaḥ Tiẓiṭ, oui, oui. Ḥamidi Saɛid, Ḥamidi Saɛid, Bat Meṣbaḥ, Bni Dwala, oui, Bat Meṣbaḥ, yella. Oui, yella yesɛa même yelli-s qqaren-as Saɛdiya, tcennu les chansons n Meɛṭub, tekkat amandol, d leɛǧeb. Yelli-s isem-is Saɛdiya. Ḥamidi Saɛid-agi? Ḥamidi Saɛid, ih, oui. Bat Meṣbaḥ, Bni Dwala. Ila Ḥsen Aǧrud, daɣen. Ḥsen Aǧrud, Iwaḍiyen. Iwaḍiyen, oui. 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 Aṭas i yellan. Mačči kan ad d-temmektiḍ, Qasi Ɛebderreḥman. Lḥebs xas yebna s ddheb, isem-is lḥebs. Daɣen. Qasi Ɛebderreḥman. Lukan ad d-iniɣ yiwen ufennan a Kamal, Ɛli Ideflawen, tessneḍ-t? Ɛli Ideflawen, oui, oui. Yella. Ssneɣ-t. Ur ẓriɣ ara n wansi-t, ur ẓriɣ ara n wansi-t Ɛli Ideflawen. Ɛli Ideflawen, mačči Lǧiha-nni ken Friḥa Timizar neɣ Azhar nekki, normalement. Exactement, Iɣil Mhenni. Iɣil Mhenni, voilà, lǧiha, voilà. Aɣrib akk lǧiha. Qqaren-as Ɛli Buɣzen. La famille-ines qqaren-asen Abuɣzen. C'est très important. Aẓeffun daɣen, a Dda Ḥmed, nehder-d akk Aẓeffun, anda d-ixleq cceɛbi, nettu Aẓeffun. Am Buǧemɛa Lɛenqis, Ḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa. Oh, j'aime pas, j'aime pas parce que ils ont touché à ma Kabylie, ils ont touché à ma... A Dda Ḥmed, semḥ-iyi, lweqt-nni cnan akk s taɛrabt, presque, cnan akk s taɛrabt. Ur d-nettruḥ ara ar widak. Non, ad neddem Ccix Lḥesnawi yecna s taɛrabt, ad neddem Ḥsen Mezzani yecna s taɛrabt, Ṭaleb Rabeḥ yecna s taɛrabt, Ṭaleb Rabeḥ yecna s taɛrabt. Je parle pas des chanteurs, ama Kamal Mesɛudi, ama d Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, ama d Buǧemɛa Lɛenqis, ama d Ɛmer Zay, Ɛmer Zay, Iɣil Bammas. Ama d Ḥsen, akk wigi heddren, qui ont touché à l'arabité, moi, je les bannis. Xemmas la croix rouge, ama di les lives-inu, ama di teqbaylit-inu. Ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Akka, tura, am Buǧemɛa Lɛenqis yesɛa tizlatin s teqbaylit, a Dda Ḥmed? Yesɛa tizlatin s teqbaylit. Xas, l'essentiel iɣenna s taɛrabt, moi je l'emmerde. I Muḥemmed Ḥilmi. Ur t-ḥemmleɣ ara, ur t-ḥemmleɣ ara, yemmut. La, yemmut ara. La, la, yemmut ara Muḥemmed Ḥilmi. Ẓer ad k-d-iniɣ, kra n win imalen ar tɛerbubt, nekkini en tant que Ḥmed Aberkan, kra n win ma yerẓa taqerruyt-is xas ssaɛa, ixdem-as asefru s taɛrabt, netta d aqbayli. Ixdem 100 sna ɣef teqbaylit, moi je l'emmerde. Ay, ay, ay. Je mets une croix dessus. Ur ḥemmleɣ ara, ad k-d-iniɣ la vérité. Muḥemmed Ḥilmi, xaṭer ur ẓufur ara ayen yelhan, tettwaliḍ taɛrabt anda tessaweḍ, ben voilà. J'aime pas, j'aime pas. Ccix Lmehdi, Ccix Lmehdi, Mehdi-agi tessneḍ Ccix Lmehdi? Ah, Ccix Lmehdi Tqeryet, ttuɣ-t, oui, Tqeryet, la région n Bgayet, oui, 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 Ccix Lmehdi. D acu yexdem? C'est un chanteur, non? Ah oui, c'est un chanteur. Tqeryet, d ccix. Ah, Ccix Lmehdi, a Dda Ḥmed, xem kan di YouTube, ad twaliḍ. Ccix Nurdin, Ccix Nurdin. Il a chanté avec Slimane Azem. Oui. Ccix Nurdin yecna akk aṭas. U yecna weḥd-s daɣen, Ccix Nurdin, a Dda Ḥmed. Yesɛa tizlatin aṭas weḥd-s. Yesɛa, nekkini si radio, iwwiɣ-d plus de 120 chansons, Ccix Nurdin weḥd-s. Ak-iqqar wagi, Belɛid, Belɛid, ak-iqqar Ṭawes Ɛemruc, aql-i am win yeččan ifelfel. D Ṭawes Ɛemruc i tt-iɣennan? Ṭawes Ɛemruc. Nekk tagi aql-i am yeččan ifelfel, acu ak-d-iniɣ, sliɣ-as di tezlit-nni n Sliman Ɛazem, neḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu. Voilà. Yeqqar-as, mais Ṭawes Ɛemruc, non, c'est... Ah, donc Slimane Azem, yekkes-itt-id, les textes, peut-être, yesɛa akkagi, di tezlit-agi neḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu. Yella akka aql-i am yeččan ifelfel, kda, yeqqar-it-id Sliman Ɛazem. Ṭawes Ɛemruc, a Dda Ḥmed, wallah ma fehmeɣ-as, ɣef tidet kan, ur s-fehmeɣ ara, tcennu akkenni, ur s-fehmeɣ ara acu d-teqqar. Oui. Tella ccna daɣen. Akka, ma ad k-ǧǧeɣ ad testeɛfuḍ. Tanemmirt-ik, a Ḥud Ḥunu fell-ak. Akka, Dda Ḥmed, ad k-iḥrez Rebbi ula d keččini. Ad k-iniɣ iḍ ameggaz. Voilà, vraiment, c'est un live formidable, ad t-neǧǧ, ad n-enregistrer. Aql-ak-id tewwiḍ-d aṭas, aṭas n leḥwayeǧ di tmurt taqbaylit. Akka, ad neǧǧ live-agi, ad t-partajin lɣaci, ad s-slen. Tanemmirt-ik. Donc, wagi yeqqar Ccix Aɛrab Izgaren, wagi yeqqar Smaɛil Cabi. Nehder-d akk fell-asen, ay atmaten. Ḥmed Cabi, Ḥmed Cabi, Sliman Cabi, ulac Smaɛil Cabi, yella Ḥmed Cabi, Sliman Cabi. Voilà. Voilà, nehder-d akk fell-asen. Tella daɣen tecna-iten Ṭawes, texdem même animatrice i la chaîne 2. Tecna daɣen, tni tecna Laqmarǧi, Ṭawes. Laqmarǧi, voilà, Ṭawes. Tella Jeǧǧiga, tella aṭas i ticnayin, tecna Kahina, tecna tmam Anisa, nettu Anisa, nettu Ṣaliḥa Mizagar. Aṭas cennayen i yellan. Ka di live, ilaq ad taruḍ avant live ad t-id-tiniḍ, puisque akkagi mačči d yiwen ad t-id-temmektiḍ. Yella daɣen yiwen ucennay Dda Ḥmed, tura ma tufiḍ. Ferḥ-agi s teqbaylit i tettɣenni. Oui, d tin i yecnan deg Sliman Ɛazem, aṭas i ṣebreɣ. D tinna. Xaṭer awal-agi, Bahya Ferḥ-agi, Non, taqbaylit wwin-at n Bwira, Bahya Faraḥ. Ah, d'accord. Tagi yecnan akked Sliman Ɛazem, aṭas i ṣebreɣ, u tesɛa tizlit tettwassen mliḥ, nettat deg yiman-is, anda s-teqqar: "Yeqqes-iyi yizrem, yeǧǧa-yi-d ssem-is. Yeqqes-iyi yizrem, yeǧǧa-yi ssem-is." Voilà, n Bahya Faraḥ. Tella Wrida daɣen, Wrida daɣen d taqdimt a Dda Ḥmed, tin icennun "Walaɣ tasekkurt ddaw tzemmurt, argaz-is iruḥ." Voilà, Wrida. Aṭas i yellan. Isem-is tagi, Wrida? Wrida, Wrida, oui. Hada, tagi neɛya nettɣenni-tt. Walaɣ tasekkurt sufella tzemmurt, argaz-is iruḥ, ay ibeddel tamurt. Ad as-d-teg. D abaxix, d abaxix, d abaxix. Awer d-yuɣal akk, surtout ma tmel. Dda Ḥmed. Ah, d abaxix. D abaxix, ah. Tanemmirt a gma Kamal, ad s-nɛiwed akka azekka ma tebɣa. Ncallah, a Dda Ḥmed. Ay, iḍ ameggaz, iḍ ameggaz. Iḍ ameggaz. Tanemmirt.